proses lapeh. Lapeh loh. Enggak tahu dah, enggak tahu dah. Enggak tahu masih sibuk menyiram. Iya burung lapeh. Enggak tahu. Lah mulu udah ketahu bang. Apa sih? Apa macam enggak tahu dah, lengah lah. Jangan masih dalam tuh burung ada lah. Lu tahu lah. Masih siram. Gambar kan, lu tahu lah. Iya. Mulai ya. Pada dalam tu dalam tu ya. Enggak nampak lah. Mana lah dia. Apa lawan? Ikaw yung luchira. Ayo. Ay, kemana kau tadi lah? Mana? Mana? Kau udah, jangan. Kau masih kandung kau viral atau? Macam keluar dari got, Banyak cuma aja. Itu burung teman dia ya? Tunggu nggak ceton. Dari mana kan?